phaidi. Rwchapmung omswk phan tongo, bwkha tongthok phuru bo chwng rwchapmung bai tongthogo. Chwng bwkha hamya wngphuru bo chwng rwchapmung khwnawi bwkhano chwng methebo hai se. O music no aswk phan tongo, o hayung ha kotoro. Omo wngkha duniya ni jotoni bithi kotor hai se. Kobor phano music khwnao. Kobor no phano chwng music bo stop khlaina mano. Kebo kobor no, "Oi, bwthakdi, bwthakdi, bwthakdi," hinwi a kobor thum, thum, thum thao. A kobor bwthak maya. Jebo nwng music play khaidi, a kobor a music khwnai, bas kobor mwsanai bo tongo. Aro bwthakdi thango. Abo music phan. Aboni bagwi je borok music no bujinai, je borok music no hamjaknai, bo jephuru phano bo kha kaham bo tongnai, sak kaham bo tongnai. Aboni bagwi ang sabo belai khe music hamjaknai khoroksa wngmani bagwi. Kwbangma bororok nini o rwchapmung, rwchapmung swimung, compose swimung rwno nwng jora jora maya phano nwng rwchapmung rwno nwng ta bwthardi hinwi na. Ang rwchapmung mwsamani belai kheno hamjakgo ang, bui rwchapmung khna khe belai kheno kha tongthogwi phaio. Aboni jora jora o jora mankha khe kwbangma samung wngmani yagulo busy schedule phano lengnama jora bo kaisa busu music tam kwrwngno gana o achuk thang khe music mankha hinkhe chwng just handle laio. Hwnkhe uain Facebook o post rok khaio. Bas koyekjon borok rok abono negative wngna hwnwi comment khaio. Tei chai chai kam kwrwi da, norokno haini bagwi de vote rwi rw sao. Samung yagulo phano jora jora henarao abo chai chai kam kwrwi samung ni abo hamjago. Nwng ano jemon negative comment bai nwng ano a comment khe nwng ano bengai ma hai. Ani a rwchapmung bisingtwi kwbangma borok hamjagwi ano logi rinai bo tongo. Abo bai ang kha baiya. Kwbangma borok sao, norok tei chai chai kam kwrwi na, norokno haini bagwi de vote riho. A nwng vote rimani samung chwng khaino tongo. A khaimani yagulo chwng jephuru free time mano, chwng sakni hamjakma manwino bo chwng jora jora chwng swnambo. Abo bai chwng khaiya wngya. Kwbangma borok, amo hai borokno chwng kha kaham no sao. Hamjak borok haino hamjaknai, bono chwng explain khlaina nangya. Hamjakya borokno nwng jesebani explain khlaidi, bini a explain khlaimani bo khe khwnaya hwnkhe bagwi nono hamjaknai. Aboni bagwi chwng always chwng positive mind bai chwng samung khlainai, chwng positive mind bai chwng bwskango agunai, hwnkhe salsa nwng success wngnai no wngnai. Naidi, chini rwchapmung bwswk phan,